E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno. E va in rite chandeggiare per la sciama del buon giorno.